do hir chonel ó hús na Sraithe óin bán Gallagher os na calla inis agus é siúd á cheola amach go dtíon taobh lína hawl le Ciarán Thompson iad a gluiseacht ó ghuine go duine McHugh a túirt fé leis an íoracht agus McHugh siad a gluiseacht fé mar a há ó hús na himmarhan so go deas cóimirt wa dar ó buílan is a túirt fé cuar an a bhrear fadar an íorachttáirithe son agus Cho fada le Páirc MacCumhaill sin pass daint séireach isteach John na bullies mhóra é sin fachta go húntaach ag tóhal go glas lena jasóig Harris an trasnán chun fanacht Roinn a héan don bliantse chuún Ethan Doherty nis sin pass glóite eile isteach agus a túirt fé an Babhta áirithe son bhí Lachlan Murray óin McAvoy inis é siúd a gar isteach She's Dean Cúine a túirt fé well a fighter túirt fé don dara Babhta slash came an son ó fáil Cassidy in counts an seolta nis iad a gobiú an stua a rís Babhta a bhain eile Shane O'Donnell a túirt fé leis an Countson agus a ríist das fáinach tar chu imreoirí tar cisiar ag duire gan dát nis mar sin has ag mar Corran siar go Thompson anna chic ag Thompson an Babhta áirithe son Cai siad son a bheith fáinach inis mar hán plúcha á dhéanamh go maith ag Donegal Conor Doherty inis Siar cho fada le Lachlan Murray a túirt fé agus sin iirecht anna bhrear fadhfuil níl ráite gom Siar go Doherty mepse siúd ábhalta íalú isteach Har náis Babhta a bhain eile go McAvoy slash céim túirtha sé fé an Countson agus sin puinte anna bhahan son Lachlan a gúnpú agus a dul siar a ríist cho fada le Doherty I garisteach bhfuil spásan so ag duire tá go dainn iirecht éisiil an Babhta áirithe son de Páirc MacCumhaill ceann mach a jog glas fachta go háling ag glas an son agus Doherty a dul a ruair de hénig inis é siúd a fiochananta Jonas Spricke Shane O'Donnell dearg é stop pasáil ó ghuine go duine sin iirecht a bhí leis dig don stua ach bertá dhéachant leis agus is dechar túirt fé nuair bhíon an aide cho Gearson McHugh an pasta go huaigige Har náis sé Gallen inis Gallen lena jasóg sin iirecht dána rá fadar fad ó sin Gallen ach an sellh an Babhta áirithe so ag tóhal agus inis mar sin Conor Doherty I gar tíd á cáirige má sé bhaig agus an Carson ó Doherty eile agus glas well sin an tíú báid a fachta ag Conor Glass Bhí lehuiid mi get túirt fé ach an tasta go huaigige go dara ó buil dara é siúd ó rinci tíd na gosantóirí há sé an Babhta so ag Conor O'Donnell leis an iirecht áirithe son agus an flagge beag bán áda ag an muircúil sin agus iad a gúsáid an módíireach an sanna feich second ach pass amach go Ciarán Thompson a fiochananta Jonas Spricke an Countson buailte go halínta ag Ciarán Thompson iad a hosnú a ríist Conor O'Donnell idir agsúla chimáda garisteach an son go hanna bha iirecht an son lena jasóig an Countson Harris an trasnáin sin puinte ag cumann é ruú a roiinn so tránóna agus níl báirchleiteisteach ná bunchleite amach a túirt fé an Babhta áirithe son fearchaí dóir dara ó buil ard fada crín an sellh buaite ar náisiil ríistecha ó an Doherty Babhta a bhain eile suas Cleahan seo na Páirce go Shane O'Donnell Shane haspás ó sa chóir amach han mar fístig sa ceanol ar náisiil O'Donnell iirecht raspar de bhaide ag Shane O'Donnell slash céimhaig ar náis go Thompson a ríist Thompson lena chetóig mór grí sin iirecht anna mhór anna ard anna chrín ó Ciarán Thompson go lá na Páirce an bhríse seo anna háachta chuir fad agus an bhíste san dulta I Joe na gunlach I garisteach an Babhta a Conor O'Donnell agus an Countson Harris an trasnán gan é an bhuiil féin spéidir há Riham ráis leon so Ganzi stracha his siar an son ar Ciarán mór a sé fós amach agus a túirt fé puinte fachtan sonige Cumad sais rudí siar go dtí an chluiche Sraithe idir an dá an chluiche príomh idir an dáireann so fé ceann sé seachtainach ní mar sin a bhí seo chuaine a ríist Babhta bhain eile le Owen McHugh há spásan so istigh Conor O'Donnell Harris an trasnán an scór deirigin so ar Páirc Airvic Tierney Donegal a hen a 22 Doire a hen an idir